Pvanu kana wakati kao, ebawa ya zamba kaya endege ya Air Tanzania ya baliya wa Komori kao, wakaya harumwa, waka wa bloqué ha, watoto wale wa covid, wenda na waswili harumwa, waka wa bloqué harumwa ntsi ya Dar es Salaam, wawaswili hunu masiwani. Ye makati yanu ye Kenya Airways, makati yanu warenga eshabaha waswili harumwa hunu masiwani. Apvo nge harumwa muda mshashi yapvo, wanu wadjoka wenda na msiha owontsi. Harumwa muda mshashi yapvo, wa Komori kao waka harumwa eshisiwa, waka harumwa entsi ya Morisi, wadjoenda, waka harumwa eshisiwa sha Morisi, wadjoenda na usiha owontsi kabisa. Ngamonao, ngamonao. Wakati unu ngaronao ye passage wa mwando. Una, yapvo msafara upviridje? Alhamdulillah. Eba, no, eze ndzuma kayi hata usiku wa leo, zeno ko zipviri namnadje? Izo zindji zo hamba sha silaba. Marahaba mendji mwananyasi haya. Ishiyao, upassager wa mwando mwananyasi haya. Yahaya Bakari Kaulango harumwa omdji wa Ikoni. Ilale mndru wa mwando yasiya harumwa endege ya Kenya Airways. Ikao, wanu ndo wakao djunda harumwa wa Komori ikao wakao djunda harumwa entsi ya Maurice. Yapvo rimwambia kana wananyasi ikao ngamdji. Muradi kartsina shuwa nyo andika nga mtuma nga mpepo kabisa. Ya, yo wadjibu rimundike mhedje za ngozi ya. Yapvo wakati unu, ye passager harumwa ze nyasi zo zilo mwango wa zilo wa uso, waisa wani zosia, awa wani wa dungu, ye Kenya Airways. Takriban wandru 19 wakati unu ndo waisa wawasiya. Yapvo kartsi wa Almuradi. Wanu ndo wazade no wanaume, ndo jasi ndo sasa kajunda hapa ya Maurice. Ndo wakaenda wafanye biashara, ndo wakafanya utwabibu, ndo wakana haini ndo kutoka yo. Yapvo, Mwenyezi Mungu nadjaaliye wananyasi wadjunda harumwa yentsi ya Nyanza, rangu yentsi ya Kampala, wadjunda wa Nairobi, wadjunda harumwa zentsi zontsi pia, wari waswili pvao. Almuradi, upepvo ngo mwindji kabisa. Upepvo ngo mwindji kabisa. Ina unuwo. Unao. Wakazilao wala wana. Alhamdulillah. Wabeshele ya wadjau. Ndo mwenisa ukaya wanu ndo Wakomori ikao wakaya harumwa entsi ya Maurice. Mwambiani kana wandru wananyasi wa Komori wakaudjihundra harumwa entsi ya Maurice. Baada ya wakati mwindji wa taabu na mashaka, lakini usiku wa leo, wanu wadjo himida Mwenyezi Mungu hapvo wawaswili. Kazina kazindji haku haku, hama nde yaho wasaya. Hakaya, wanu Enge, wanu ndo walawa harumwa entsi ya Maurice, ikao holiho ndeze juhudi zahe sirikali ya Komori, wawatsashia ye avion ili ya uredjei harumwa ye makazi kawaida yahao. Yapvo bila shaka lazima na tsidjuwa za ukaya mdzadze nambari wa mwando wahe Komori hadja yalahiki wadjau wandru ikao walawa harumwa yentsi ya Maurice. Yapvo, Mwambiani ukana wakati unu, wandru wakaudjihundra ha ndzia zahe Jabal FM, wahe Jabal Info, nane Jabal Télévision, kwa wakati unu waisandji harumwa ye mawasiliano ya internet. Yapvo zontsi pia ngamdjo zidunga. Yapvo, ndele bakia la mwiso, nahe, yapvo usiku wa leo, ngomontsi tarehi 13 yaho mwezi wa mai, uhusu wandru ikao wangu harumwa yentsi ya Maurice, baanda ya le bakia la handani, langu harumwa yentsi ya Tanzania, wahisa waswili, ndele bakia la pvili, langu harumwa yentsi ya Maurice. Wadjau uono, ye mdrumshe nambari wa handa wahe daula, handani haka hudja yalahiki, owananyasi wa Komori, wangu harumwa yentsi ya Maurice, apvo ndo wabushiria bahati ndjema. Apvo nge wakati na unu, handzi ndo pvo saa 6 takriban. Ngarionao madhwamana mbali na mbali. Wamono ye waziri. Zinu pia, zinu ngazidja hasibabu ndo uwade wa coronavirus. Takriban Wakomori wao na hisabu idadi sha 30 ndo wawaswili harumwa entsi ya Komori, baanda wakaudjihundra harumwa entsi ya Maurice, holi holi zisabu holi wakati unu. Wamono ye mudiru jimla wa idara ya hazi ya dhwaminishiwa difai, Mohamed Ulio Belu, hahisa hawaswili. Madhwamana mbali na mbali. Madhwamana mbali na mbali. Mwana wadjau, Houmed Msaidié, kawaida waziri wahe ankiba. Ngartsu hamba nde raisi wahe ye coordination. Kao ndo uwana no uwade wa coronavirus. Hahisa hawaswili. Yapvo Mngu amngoone wakati unu. Ye sirikali. Yapvo wakati unu ngarana zila koli zahao zisa ngazidjao na